Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Burma Rohingya Action Organization, Rohingya Action Group or torfóttu tuáñlla buli tiañ 20,000 tiañ aiccé noni. Tuáñ górolla. Toi ze ehón goni diya zaibo noni. Te de goni de. Ekkán, duiyán, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, 11,000, 12,000, 13,000, 14,000, 15,000, 16,000, 17,000, 18,000, 19,000, 20,000, 20,000 óiye né? Toi accá, fizottí goijjó na? Toi tuáñra óilo e tiañ hottí diyére, Burma Rohingya Action Organization, Rohingya Action Group or torfóttu diyére noni. Toi tuáñr tiañ 20,000 gosí loi faijjó né? Faijjí bái. Toi tuáñr nammán ki nam? Hanibi. Ji? Hanibi bái. Hanibi. Toi horiya? Seidur Kulor. Seidur Kulor, toi tuáñr añár zamai bái hainta bái, ene fori giyé de, góror dol óiyo né. Ji. Duwá fua asé. Ji. Dukkór halotor mazé keéngori háibang. Ji. Tuáñrar iyanor torfóttu aros goróm de bái. Ji, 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 ji. Toi tiañ 20,000 gosí failla noni? Faijjí bái. Toi iín hottí diyére, Burma Rohingya Action Organization, Rohingya Action Group or torfóttu diyére noni? Ji, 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 ji. Ki nam hoó zani? Hotija Hatun, one horiya? Abokor, onor dukkó halot ki? Ji, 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 ji. Toi onore BRAO Organization, Rohingya Action Group or torfóttu ek górolla tiañ 20,000, 20,000 diyé, toi one gosí failla né? Ji, ji. Onor nam ki nam hoó zani? Bibi Sorbe, one horiya? Abokor, onor dukkó halot ki? Ji. Ji. Toi dada, onore dada BRAO Organization, Rohingya Action Group ottú tiañ 20,000 diyé, one gosí failla né? Ji, ji, ji. Toi onor nam ki nam hoó zani? Ji, one horiya? Abokor, onor dukkó halot ki? Ji. Ji. Ji, ji, onore dada BRAO Organization, Rohingya Action Group ottú tiañ 20,000 diyé, one gosí failla né? Ji, ji, ji. Onor nam ki nam hoó zani? Nurnisa, one horiya? Abokor, onor dukkó halot ki? Ji, ji, ji. Ji, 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 ji. Toi onore dada BRAO Organization, Rohingya Action Group or torfóttu ek górolla tiañ 20,000 diyé, one gosí failla né? Ji, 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 ji. Toi Añár góror mazé Sidikulla manúic só dán háitto aiccé, ehón sómar de háli baade, ehón raitor 11 baze, dada 7 minit mazé gór báñgi giyói. Ehón sairjon manúic gúm accíl, tará sairjon manúicor mazé tinzon manúic faiyé, ar ekzon manúic uggúa dada ehón luma utkó bana de 2 macor. Tará fuain dada ehón háito loite baijjé, añára yó ehón háito loi baijjé, ehón táito zaga nái, dada ehón tambur mazé táki diriya. Tarfore tuáñra dada ehón onno zaga. Toi Sidikulla manúicor nam, mara zaiyer manúicor nam ki nam? Nur Korim, Nur Korim. Nur Korim. Toi hítainlla kessú? Hítainlla kessú ni modot sai diriya, tuáñra dada ehón dibilla dada. Ei, itattú fuain sáboin hozon asé? Fuain duizon asé. Fuain duizon, toi bou asé né? Bou asé, bou asé. Toi ji, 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 ji. Toi hítainlla kessú modot sór diri. Ji, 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 ji. Assalamu alaikum. Action Group ottún 1,74,000 guá thiañ diyé. Ó beiga bái, thiañ bá tuñí faiyó né? Faiyóm. Rohingya group, Action Group ottún 1,74,000 thiañ faiyóm mui. Mui sairgúa sairgúa mela añturi giyói hín ma bafa. Tóile tará hín modot gorí Allah diya bái de, tará mui, tará hoiyatore bái duk. Tará hamani borkot duk. Ó Allah, mui tará hámica dua gorí tákim. Allah, mottú honikka bideci moin nái. Tará didi andor dabai usuk gorim. Allah ye didi mumikka aró modot gorí ar saibolla buli mui goribo buli ummid gorom mumikka. Illa mani maiya mani holo di parban. Tará mumikka saibolla buli ummid gorom ar. Tará hoiyate barai duk. Tará mumikka mosjidot hoiyate barai duk. Tará mumikka illa saiba buli mui beci ummid gorom ar. Mottú hono maiya mani ar bideci moin nái. Tuáñra beci ekdom beci cúkuriya gorom ar. Tuáñralla beci dua dua gorom ar Allah goro baade. Tuáñra illa aró mumikka saibolla buli mui beci eja gorom ar.